Jo tono lamsowa hena hai ani di porjora ni blog ko tini ke norok bai ang muya help mani share khlanya mung okay ke omo help tutui norok bai kisa misa kok lam nok nukhung ni kok no ta haya di bana ke iko life jeng joto ni slai important camung no ta haya di ba camung ke caya ke jeng bahai ke chini sak no healthy ke tonai chini wansuk mano bahai ke healthy ke tonai ba jeng tomung no caya ke ban bagai no je season ni jo to mukitung thai kitung rok jo to no wansugui babiui jeng healthy camung chana nango je kaham sak ni bagai ta haya di bana ke muya ni bisingo bo belai no mane kaham engkotong ke jara expert rok tai bo saimano ke abo ni tei anga sak saya ke kaham ni bagai no amo nini Chinese dish roko China dish roko busuk o muya no o bamboo shoot no busuk famous haya di ba potripot songai chau ke jeng agi khasi rok mane asuk muya chaya haipono chao haipono asuk chaya ta ke oro triprao phai ang belai khno muya no potripot snamui chakha ang bo thok jakha ke actually muya no ta bini bono rabai akobai rugui bini je first butui je rukmani abono khibina nangnai yak olok se chakhai jotoni slai mane healthy ka hamta sakni bagai ke abo haiklai no ang bisi brum muya ni season no kai amo haike ang tubui helebui ke rugui ulokhai ang butui khibui thanda khlai ulo ang container air container roko store khai fridge bisinga dai to nge je pru chana ni hinke tiklai chao tei bezal kri kha apuru tai kunu mane help na bonang ya kunu rugna bonang liya fatapot songoi akoi je kunu samungo bo fatapot thangmangka hanke bonbage na ang bisi brum amo hai khlayu hanke norok bahai engja kha ani o je idea tomung norok bo abo hai no khlayu hanke comment ke sadi hanke khaya ko hanke ba comment ke sadi te khlai di omo hai ke hinke belai ne helpful nukhung ni bagai tai sak ni bagai bo belai no helpful haya di ba hinke bon bagai no ang au video bising tui ang chini bororok no mane ob mukhitung help tu ta ani help no ani thinking ani one thuma hanke belai no mane potrpot ang samung khai tu ta chini bororok no kami bising ni bororok no bahai ke mugui mane born mind no develop khanya ni abo mang ani brain no bahai ke jeng kaham ke snamnai chini kami ni okra chakra ni hoite chrai rok ni hoite mane joto generation ni borok no bahai ke mane change khanya abo wansuk